Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Хаҥалас оройуонугар баар икки кыһыҥҥы өрүс суолун сабыллар болдьоҕун муус устары сүүрбэ күнүгэр диэри уһаттылар. Уус Алдан улууһун Майаҕас сэлиэнньэтигэр Прокопий Трулин кэтэх хаһаайыстыбатыгар тыһаҕас сүөһүтэ игирэ ньирэйдэри төрөттө. Билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн аҕалар декадларын иитин араас тэрээһин, уол оҕону сөпкө иитиигэ кэккэ семинар ыытыллар. Хаҥалас оройуонугар баар икки кыһыҥҥы өрүс суолун сабыллар болдьоҕун муус устар ый сүүрбэ күнүгэр диэри уһаттылар. Бу кэннэ өрүһү туоруур суоллар сабыллыахтара. Ол курдук муус устар ый сүүрбэ күнүгэр диэри Хаҥалас улууһун Покровскай, Дьөппөн, Мохсоҕоллоох, Качыкаат кыһыҥҥы өрүс суоллара күн-дьыл туругуттан болдьоҕо уһаан биэрдэ. Хантарай буоллахха, муус устар тоҕус күнүттэн бу суол кэрчиктэригэр тимир көлө уйугар уон туоннаҕа диэри хааччах киирэн турар. Ил Дархан 2030 сылга диэри республикаҕа уһун үйэлэнии аҕыс сылы куоһарахтааҕын Саха Республикатын медицина холбоһугун кытары көрсүһүүгэ эттэ. Ханатар буолах Айсен Николаев пандемия саҕаламмыт ыарахан 2021 сылыгар 10 сыллаах доруобуйа сылын биллэрбитэ. Быһаарыы нэһилиэнньэ доруобуйатын инники өттүгэр чэбдигирдиигэ туһуланар. Бу биэс сыл иһигэр инфраструктураны саҥартылар, маҥнайгы звенону бөҕөргөттүлэр, ыраахтан-чугастан тутулуга суох медицина тоҕоостоох буолла. Аны билигин Ил Дархан өссө биэс сыл иһигэр маҥнайгы звенону бөҕөргөтөрү, үрдүк технологиялаах көмөнү, ийэ, оҕо харамтатын, медицина наукатын, цифровизацияны сайыннарарга сорук туруорда. 2026 сылга Россия олохтоохторо маай бырааһынньыктарыгар ыам ыйын биир үс күнүгэр уонна ыам ыйын 9-11 күннэригэр сынньаныахтара. Ыйга икки үлэ күнэ сүтэр, ол эрээри бу хамнас ыкылаатыгар охсуо суохтаах. Парламентарий быһаарбытынан үлэһиттэр бырааһынньык уонна эбии өрөбүл күннээх ыйдарга хамнастарын оклада уларыйыа суохтаах. Бу Арассыыйа Үлэ кодексын 112 ыстатыйатыгар көрүллэр. Өскөтүн үлэһит бырааһынньык күннэригэр үлэлээбит буоллаҕына, хамнаһа икки бүк төлөнүөхтээх. Хатас нэһилиэгэр иллэрээ сылтан ыла үрүҥ илгэни дьылы эргиччи туталлар. Үүт соҕотуопкатын үлэтин Агафья Черноградская тэрийэн-дьаһайан уонтан тахса ыал үүтүн аҕалар. Сорохтор уонтан тахса литрини туттараллар, онон күт өрүүрү Дьокуускайдааҕы собуокка 600 литрини ыыталлар. Ол да буоллар, Хатас хаһаайыстыбалаах ыала кыһалҕабыт элбэх дэһэллэр. Техника уматыга ыараан иһэр уонна мэччирэҥ сирэ тиийбэт, ааспыт сайын ходуһа үүммэккэ от сорох дьоҥҥо тиийбэт. Ол да буоллар сүөһүлэрин хайдах кыалларынан көрөн-истэн, үүттэрин туттаран олороллор. Былааммытын бу сыл аайы толоробут. Быйыл хайдах буолара биллибэт. Быйыл элбэттибит, потому что сүөһү да ахсаана элбээтэ. Уонна билигин уже 600 тонна аҥаары үүтү ыыта турабыт күн өрүүрү. Муоста тутулларынан эҥин биһиэхэ наһаа элбэх уустуктар бааллар. Мэччирэн да суох, оттуур сирбит ыарахан. Ону бу эрдэ ыһылла бу хайдах буолаҕыт диэн бу үлэһиттэргэ тугу эрэ эрдэ планнаан этиэхтэрин наада. Уус Алдан улууһун Майаҕас сэлиэнньэтин олохтооҕо биирдэ байа түстэ. Ол курдук Прокопий Трулин кэтэх хаһаайыстыбатыгар тыһаҕас сүөһүтэ игирэ ньирэйдэри төрөтөн соһутта. Ньирэйдэр туруктара хайдаҕый, ким диэн сүрэхтээбиттэрэй биирдэлээҕим Айаал Малакутин салгыр. 73 хаарын санныгар сүкпүт Прокопий Николаевич Трулин сүөһү көрөн олорбута ыраатта. Кини үлэһит киһиэхэ ала малахсын хотун сүөһү дэлэйин бэлэхтиир диэни бэркэ билэр. Ону туоһулаан түөрт хонуктааҕыта соһуччу тыһаҕаһа игирэлэри төрөппүт. Ньирэйдэри саха үгэһинэн Лоокуут уонна Ньургуһун диэн ааттаабыттар. Инньэ гынан туох айылҕа биэрдэҕинэ бэйэтэ биэрэр эбит. Оннук иһин ньоҕойдоһоммут иитэ иитэн бутуохтаатыбыт. Ыалбытын иһиттибит, аны оппун маспыт оттон бэйэбит күүспүтүнэн оттуубут. Биир сынтай тараахтардаахпын, конечно. Уонна охсор мунньар баар. Прокопий Николаевич сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылыыр оҕонньор. Хотонун иһигэр камералары туруорбут сүөһү туругун дьиэтиттэн олорон кэтииллэр. Верхоянскайтан күтүөт кини дьарыктанар. Онно уопсайга олорон эрэн дьиэтиттэн көрө олорор. Ким төлүүрүн, хайыырын уонна чугаһаатахтарына тиийэн кэлэр бэйэтэ. Уонна дьаһах буолла быһыылаах диэн таххан бэйэтэ көмөлөһөр. Онтон сайынын отторун илиинэн кэбиһэллэр. Онно сиэнэ уолаттар күргүөмүнэн түһүнэн көмөлөһөллөр эбит. Кыра дьахтартан оннук үөрэнэ аҕаммыт иннигинэ бэйэлэрэ киһиттэн туохтаабат холбоноллоро иҥнэрэ туохтууллара барыта бэйэлэрэ быһаараллар бапыр. Быйыл аны оҕонньор көрдүбүккүн оттуу барсыбаккын дииллэр. Ну бара хаата хотурдарын иин туохтарын өрүгүлүрөпкө тэҥинэ наада буоларым эбитэ буолуо да. Прокопий Николаевич сааһыран эрэрин билинэр. Онон кыра кыыһа хаһаайыстыбатын ылан туох эмэ бырагыраамаҕа киирсэн, тэрээһиннээх хаһаайыстыба буоларыгар сэмээр эрэнэр. Оттон ытык киһи ыамалара хотоҥҥо, сүөһүгэ сыстаҕастара үөрдэр. Айан Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Амматааҕы киин балыыһа акушерскай салаата Арассыыйатааҕы оҕо күүтэр дьахталлар күннэрин иитинэн ийэ буолаары сылдьар кэрэ аҥардарга туһалаах тэрээһини ыытта. Урукку сылларга бу тэрээһин лекция быһыытынан барар эбит буоллаҕына, быйыл форматын уларытан, оонньуу, бэсиэдэ быһыытынан барда. Манна ийэ буолаары сылдьар кэрэ аҥардарга бэйэни харыстаныы, доруобуйаны көрүнүү, ас-үөл күннээҕи режим туһунан боппуруостарга улуус акушеркалара хоруйдаатылар. Итиэннэ саҥа төрөөбүт эһээхэй оҕону көрүү-истии туһунан элбэх иһитиннэриилэри сүбэни-маны биэрдилэр. Кэнники сылларга төрөөһүн аҕыйаата, конечно, бытта дии. Ол иһин буоллаҕына билигин холоро биһиэхэ 76 бириэмэни турар. Орут 180 күүс бириэмэни турар этэ. Бу тэрээһиннэртэн кини самое главное хайда режими тутуһан сылдьарга, бириэмэни сылдьаҥҥын хайдах аһыырга, хайдах таҥнарга үөрэтэбит эп уонна буоллаҕына хантан сүбэни ылалларын холобура ханнык кинигэлэри ааҕалларын, ханнык интернеккэ киириэхтээхтэрин, ханныгы аахпаттарын. Билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн аҕалар декадаларын иитинэн араас тэрээһин, олоҕуну сөпкө иитиигэ кэккэ семинар ыытыллар. Маныаха Сунтаарга түөрт оҕону соҕотоҕун иитэр Мичил Чыбыков күннээҕи олоҕо уонна оҕолорун үтүө санаанан иитиитэ холобур буолуон сөп. Мичил Чыбыков тапталлаах кэргэнэ күн сириттэн күрэниэҕиттэн ыы кырбас кыракый оҕолордоох соҕотох хаалбыта. Билигин кырачааннар борбуйдарын көтөҕөн көмө дьоно бу баанньыгы дьиэлэригэр эбии тутуулары улахан уолун кытта туппута. Мичил бэйэтэ оттон туппута барыта табыллан иһэр отто тутааччы, ону таһынан хаҥа хүүрээннэри киллэрэр идэлээх холобура бу 4 литрэ объемнаах баахтан итии уута тута бу кранынан кэлэн сүүрэр, ол курдук кини оҕолорун бу итии ууттан харыстыыр аналлаах. Ити улахан уолум студенни бараалан илиим атаҕым отой бааллаһаалла били көмөлөһөр киһитэ суох буолан Томскайга үрдүк үөрэххэ киирэн үөрэнэ сылдьар этэҥҥэ үчүгэйдик лицейи көмүһүн кыайбатаҕа чуть-чуть пересдачалыы сатаан баран атака отличнигинэн бүтэрбитэ лицейи Өссө икки оҕом эмиэ лицейгэ үөрэнэллэр ити. Мичил саха тылын учуутала идэлээх оҕолор кыраларыгар бириэмэтин аттарар туһугар быстах үлэлэри ылсар. Кини Сунтаарга дружбаны өрөмүөннүүр, оҥорор маастарынан биллэр. Күһүн аайы хир астааччыбыт биһиги. Туонна аҥаарын хомуйбуппут холобур. Уонна Мирнэйгэ дьэн бэйэм атыылаабытым ити массыынабынан тиэйэн илдьэн, хакаастарынан тарҕаталаан онно 200 курдук киирбит, 200 тыһыынча курдук холобур. Чэ, инник үлэлэри, быстах үлэлэри буламмын үлэлиибин иһин. Былырыын ыһыахха водопроводтардыбытым, киэҥ сир буолан үлэ элбэх эбитин. Киһи бэйэтэ булан иһин хамнастанар, хаччаланар эбит. Соҕотох аҕа күннээҕи түбүгэ хара сарсыардаттан саҕаланар. Кыракый уолун оскуолаҕа бэлэмниир, оттон кыргыттар сарсыардааҥҥы чэйгэ эппиэтинэстээхтэр. Папам наһаа көхтөөх, активнай, оскуолаҕа туохтарга кыттар, мероприятиеларга араас. Быйыл үөрэхпин бүтэрэбин, он биирис класспын, второй школа. Юридическай үөрэххэ барар сылдьабын, абитурары барар, ой, барарбар папам бассар. Биһи кыргыттар бу дьиэҕэ эбээһинэспит дьиэни хомуйар, аһылык астыыр, уонна аҕаҕа көмөлөһөр ардыгар иһити уһуйабыт, дьиэни харбыыбыт, өссө куоскаларбытын көрөбүт, аһатабыт, тарыыбыт игин, ыппытын күүлэйдэтэбит. Бабалар көмөлөһөрбүн сөбүлүүбүн, соторутаата харытаспыппыт. Эдьиийдэрим үчүгэй баайдык астыыллар, хаама сөбүлүүр аһылыгым эчпочумак. Бука бары сиэтиспитинэн оскуолаҕа үлэҕэ туруналлар. Оҕолор бары үөрэхтэригэр туйгуннар, онон биһиги дьоруойбут дьоллоох киһибин диир. Билигин оҕолорун илдьэттээн баран такси өҥөтүн оҥорор. Үтүө аҕа оҕолорун ситиһиилэринэн дьоллоох буоллун. Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Мир профессии Kids Skills чемпионат сылын ахсын ыытыллар. Ол курдук Бүлүү куоратыгар бу күрэххэ Талыы улуустааҕы конкурс тэрилиннэ. Манна уһуйаан улахан оҕолорун бөлөҕө кыттыыны ыллылар. Чемпионат улуус саамай актыыбынай талааннаах иитиллээччилэрин түмтэ. Бу күрэххэ ирдэбил быһыытынан бөлөҕүнэн кыттыы буолар. Ол курдук уһуйаантан иккилии оҕо ас астааччы идэтин үөрүйэхтэрин көрдөрөн, бэриллибит садаанньаны эрдэттэн бэлэмнэнэн дьүүллүүр сүбэҕэ көмүскээтилэр. Биһиги астаабыт аһылыкпыт Морская фантазия диэн. Онно туох-туох киирэр эбитий? Онно онно киирэр свежие огурцы, онно крабовые палочки барыта, отварное яйцо и зелень, онно икра. Мен састырбыһы билбим. А ордук туга астааччыгыный? Ордук мама пицца, пицца буһарарга көмөлөһөөччү. Быйылгы күрэххэ аҕыс уһуйаан, маны таһынан кэтэхтэн 13 уһуйаан кыттыыны ылла. Тэрийээччинэн Биһикчээн уһуйаан кэлликтиибэ буолар. 2022 сылтан Биһикчээн уһуйаан чемпионат Kids Skills күрэҕи ыыта сылдьабыт. Компетенциялар поварское дело, медицинский и социальный уход, я блогер. Бу конкурсунан биһиги оҕолор тобуллаҕас өйдөөх, мындыр өйдөөх, тулуурдаах, дьулуурдаах, инники эрэллээх, сатабыллаах буола улааталларын ситиһэбит. Чемпионат тэрийээччилэрэ маннык күрэх оҕолор сайдалларыгар сүрүн оруолу ыларын, үлэ араас көрүҥнэригэр үчүгэй сыһыаны үөскэтэрин бэлиэтииллэр. Онтон кыттар оҕолор ханнык баҕар идэҕэ бэйэлэрин холонон көрөн, инники олохторугар туһаналларыгар бу олус наадалаах. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Муус устар хүрбэ аҕыс күнүгэр киин куоракка «Знание первый» диэн федеральнай ырдатар марафон ыытыллыаҕа. Художественнай деятеллэр, аҕа дойдуну көмүскээччилэр, учуонайдар, култуура уонна успуорт деятеллэрэ, суруналыыстар ыччаккана лекциялэри уонна аһаҕас кэпсэтиилэри ыытыахтара. «Знание первые» марафон Арассыыйа төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттарын күнүн көрсө муус устар 28-30 күнүгэр дойду аҕыс федеральнай округар ыытыллыаҕа. Саха сирин дзюдоисткалара Аина Моисеева уонна Карина Ефимова «Большой шлем» турнирыгар кыттыахтара. Манна 32 дойдуттан 290 спортсмен кыттара күүтүллэр. Күрэхтэһии ыам биир үс күнүгэр Душанбега ыытыллыа. Арассыыйа чемпионката Аина Моисеева Тюрданаҕас килэ ыйааһыҥҥа киирси, бу ыйааһыҥҥа сүүрбэ спортсменка кыттара күүтүллэр. Онтон Арассыыйа икки төгүллээх чемпионката Карина Ефимова биэһэн икки киилэ ыйааһыҥҥа киирсиэ. Бу ыйааһыҥҥа 18 дзюдоистка күөн көрсүөҕэ. Күнүскү хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри.